Slam Rebbi fell-awen ay aytma, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Aql-aɣ deg la vidéo tis 82 deg sensla Rwu Taḍsa. S lferḥ d ameqqran ara mlaleɣ did-wen, ssarameɣ ad wen-ɛejbent tseḍsayin i d-nextar ass-agi-ni. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant i kra wi ɣ-d-iceyyɛen tiseḍsayin, d kra wi ɣ-d-ittɛeddin les j'aime akked les commentaires yelhan, ad rnuɣ ad d-iniɣ ansuf s yan i d-inernan d ijdiden xedmen-d abonné ɣer la chaîne-nneɣ. Ayaw srid ɣer tnecraḥt. Ui, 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 ui. Di tazwara, ad bduɣ deg tseḍsayt i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Kabil Bob. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ. Inna-k yella yiwen le couple, yeɛni argaz d tmeṭṭut-is, ɛeddan 30 iseggasen f zzwaǧ-nsen. Ihi, ilmend wakka, yerran deg lbal-nsen ad sɛeddin lmunasaba i lferḥ deg Marikan. D acu kan, le programme n l'agence de tourisme i d-iorganizin l'excursion-ayi ibṭan d les tranches. Argaz-nni ad d-iddu deg la tranche tamezwarut, sin wussan kan ad tetbeɛ tmeṭṭut-is deg la tranche nnaṭen. Mi yewweḍ urgaz-nni ɣer Marikan, ira ad d-iddem lpurṭabl-is ad s-ilaɛi i tmeṭṭut-is ad tt-ixebber belli yewweḍ bxir, taswiɛt ur t-yufi ara, aziɣ ittu lpurṭabl-is deg uxxam ur t-yewwi ara did-s. Iɛedda yuɣ-d lpurṭabl nnaṭnin, ikteb-as-d lmisaj i tmeṭṭut-is. Taswiɛt iɣleḍ deg nnumru, iceyyeɛ-as-t i yiwet n tmeṭṭut immut urgaz-is ass-n yakan i yemṭel. Tameṭṭut-a mi d-iceyyeɛ akka lmisaj, teddem lpurṭabl-is teɣra-t kan, teɣli ur tewwi s lexber i yiman-is. Uzzen-d warraw-is ɣer ɣur-s, lammi ɣran lmisaj-nni kan ɛelmen imir i wacu. Ikteb-as-d dinna: "A tameṭṭut ɛzizen, aql-in lḥemdulillah wwḍeɣ bxir wa ɛla xir. Ɛelmeɣ ad twehmeḍ zzi amek i m-d-ceyyɛeɣ lmisaj, netta lpurṭabl-iw ur t-id-wwiɣ ara did-i. Meɛna ur ttahem ara, mazal-am sin wussan kan ad ternuḍ ɣer ɣur-i. Lḥaṣun iḥma lḥal nezzeh dagi. D acu kan ur ttqelliq ara, yella lklimatizur d lwifi." Taseḍsayt-ayi sɣur gma-tneɣ Racid Gidu deg tɣiwant Imsuḥal, la dayra Iferḥunen, Tizi Uzzu, tura yettili deg Marikan. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Racid. Inna-k yiwen wergaz ibɣa ad yawi tawacult-is ad ḥewsen deg lwikand. Ladɣa isɛa takerrust n Lada d taqdimt, teɛya ur s-iqqim kra. Mi d-heyyan akk iman-nsen ad ruḥen, netta akked tmeṭṭut-is d warraw-is, yenna-yas: "Rǧi-d qbel ad sekreɣ amutur i ṭumubil ad teḥmu." Yuta, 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 ad tekker tegguma. Tameṭṭut-is teɛya deg uraji, tɛedda tenna-yas: "Ay argaz, aɣ-tt-in, atan ay ttafeḍ ɣer lxalat-inna deg tala, deg sya ara tceɛleḍ amutur." Kra n cwiṭ kan ata yeffeɣ-d mmi-s daɣen deg uxxam. Yufa akken takerrust-nsen mazal ur s-ikkir ara umutur, yenna-yas: "Aɣ-tt-in a baba, ay ttafeḍ ɣer lwacul-ihin tturareɣ, deg sya ara tessekreḍ amutur." Kra n cwiṭ daɣen tusa-d ɣur-s yelli-s. Tenna-yas: "A baba, wicqa semmeḥ-iyi ad ruḥeɣ ad urareɣ d teqcicin-inna, deg sya ara d-ikker umutur-is." Argaz meskin mazal ikkat ad ikker umutur, tegguma, tugi, iɛedda-ten ṭṭeyyar-as. Yenna-yas: "Mi ara yecɛel umutur-im, ay ttafeḍ ula d nekk ihi deg lqahwa." Taseḍsayt-ayi sɣur weltma-tneɣ isemman i yiman-is Lac de Tristesse. Tanemmirt-im d tameqqrant a weltma-tneɣ. Inna-k yiwen umɣar iruḥ ad ivuṭi. Lammi ifuk isteqsa-hen. Yenna-yas: "Tvuṭi temɣart-iw?" Nnan-as: "Tvuṭi." Iɛedda iruḥ iṭṭef amkan deg yiwet n tɣemmurt neɣ yiwet n ccuka n lbiru-nni, iqqim ittxemmim. Lammi s-ittwelleh yiwen, iruḥ-d ɣur-s isteqsa-t. Inna-yas: "D acu i k-yuɣen akka ay amɣar mi teqqimeḍ da? Yella kra i tettrajuḍ?" Yerra-yas-d. Inna-yas: "Tameṭṭut-iw ɣur-s 15 iseggasen aya mi temmut. Meɛna ulac lvuṭ i s-iruḥen ur tvuṭ ara, ttazzaleɣ-d ad tt-id-leḥqeɣ ad tt-waliɣ ur tt-id-ttafeɣ ara." Taseḍsayt-ayi sɣur weltma-tneɣ Lac de Tristesse daɣen, tenna-k teḍra s tidet. Tenna-k yiwen wergaz drus kan akka mi yezweǧ, iwwi tameṭṭut-is ɣer polyclinique ad tekkes idammen, ad texdem les analyses. Tameṭṭut-is tefka-yas isem-is d nnekwa-ines nettat. Lammi d-iwweḍ ttiɛad n les résultats n les analyses-nni, iruḥ wergaz isteqsa fell-asen ur n-ufin ara. Rwan aqelleb ur d-ǧǧin tamkant ur nnan-as ulac. Argaz Rebbi ikuffet deg leɣcawat. Iɛedda iluɛa-yas i tmeṭṭut-is. Yenna-yas: "A tameṭṭut, ur ufin ara les résultats-inem. Ilaq ad tuɣaleḍ ad tɛiwdeḍ les analyses s wadda." Ladɣa tameṭṭut-is tebda imir acennef. Tenna-yas: "Amek tura daɣen ad ɛiwdeɣ tukksa idammen? D ayen tiqit-nni sɛiɣ, fakk-ihen ad thennaḍ. Tebɣiḍ ad tekkeḍ deg ssuq-iw." Taswiɛt kan immekta-d ad s-ifk isem n tmeṭṭut-is d nnekwa-ines nettat. Yenna-yas: "Ahat ara ssuter f isem-ayi ma la hen-tafeḍ." Irra-yas-d ufermli. Yenna-yas: "Isem-ayi d tidet yella, les résultats-ines wejden." Iɛlem imir belli d tameṭṭut-is i iɣelṭen, tefka-yas isem-is d isem n nnekwa-ines nettat, mačči d nnekwa n urgaz-is. Mi d-iwwi les analyses-nni yuɣal-d s axxam, ibehdel akk imir tameṭṭut-is. Yenna-yas: "A ziɣ d kemm i tt-ixedmen, terniḍ tettcennifeḍ." Yenna-yas: "Bac ad s-tefkeḍ nnekwa-inu, tɛeddaḍ tefkiḍ-as nnekwa-inem kemmi." Terra-yas-d tmeṭṭut-is. Tenna-yas: "Awer teddreḍ ma la d nnekwa-inek ara s-d-iniɣ. Usiɣ-d ɣur-k yumayen, din din terriḍ-iyi d agla-nnun." Taseḍsayt-ayi daɣen tceyyeɛ-aɣ-tt-id weltma-tneɣ Lac de Tristesse, tenna-k iɛawed-iyi-tt-id baba. Tanemmirt-im d tameqqrant kemmi akked baba-m, ad ken-iḥrez Rebbi ncallah. Tenna-k iɛawed-iyi-d baba, zik-nni asmi tella lqella deg kra yellan, nemsefham nekk akked yimdukal-iw nruḥ nḥewwes ɣer yiwet n temdint. Ladɣa nekra l'hôtel, nesɛedda-d kra wussan n les vacances. Tenna-k yiwet n tikkelt seg wussan-nni nceyyeɛ yiwen deg-neɣ ad d-yaɣ tabwaṭ ufermaǧ, ncihwa-tt-id. Iruḥ yiwen, d acu kan iɛeṭṭel nezzeh, nɛuss, nɛuss, nɛuss ur d-yuɣal ara. Illa yiwen dinna gar-aneɣ itqelleq akter-nneɣ akk. Taswiɛt kan ineggez iṣbeḥ-d zdat tewwurt. Yenna-yas: "Ɣawlet ay imdukal ad nqellbet fell-as uqbel ad tt-ifak s lmakla." Taseḍsayt-ayi sɣur weltma-tneɣ Étoile de Mer seg Sedduq. Tanemmirt-im d tameqqrant a weltma-tneɣ. Tenna-k yiwen wergaz deg taddart-nneɣ iruḥ ɣer Fransa. Tenna-k yiwen wass iteddu kan akka deg ubrid, iwet-it yiwen d aberkan. Iɛedda yenna-yas: "Cfu-yas ah, wellah alma nniɣ-as i mmi-s ɛemmi almi yenɣa-k." Ladɣa mmi-s ɛemmi-s-ayi ikemmel iǧhed. Lmi d-msaɛafen yiwen wass lwaḥi, mmugren-d yiwen uberkan. Netta ladɣa mačči d win i t-iwtan, ttemcabahen kan. Wa yettwaten akka ur iferreẓ ara, yenna-yas i mmi-s ɛemmi-s: "D wayi." Mmi-s ɛemmi-s-ayi ira ad iwet aberkan-nni, yenna-yas: "Iwacu i tewteḍ wayi?" Yenna-yas uberkan: "Ur t-wwiteɣ ara." Issawel-d umezwaru-nni, yenna-yas: "Mala mačči d kečči, ihi d gma-k." Taseḍsayt-ayi nniḍen sɣur weltma-tneɣ Étoile de Mer, tenna-k tameṭṭut n yemma d tacixet, iɣra ɣur-s yiwen unelmad isem-is Meqqer. Tenna-k yiwet n tikkelt d ccix ara t-isseqran ass-nni, iwweḍ-d rruṭar. Isṭebṭeb-as deg tewwurt, irra-yas-d ccix-nni awal, inna-yas: "Menhu?" Irra-yas-d unelmad-nni, inna-yas: "Nekk d Yusef Xuǧa Mesṭafa." Irra-yas-d ccix-is awal, inna-yas: "Akcmet-d, aneggaru ad isekkeṛ tawwurt." Tayi d taseḍsayt d tameẓyant sɣur gma-tneɣ Asirem Stars. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma. Inna-k illa yiwen ittḥewwis f yiwen, iruḥ ɣer yiwen, inna-yas: "Anda lla-t yiwen?" Inna-yas: "Idda d yiwen." Taseḍsayt-ayi sɣur gma-tneɣ Rabeḥ Beṭṭaher seg Tizi Ɣennif, Tizi Wezzu, iɛawed-itt-id sɣur umeddakel-is Lhadi Bella seg At Wertilan. Tanemmirt-nwen d tameqqrant i sin did-wen. Inna-k illa yiwen d amsebrid, iṭṭef-it yiḍ deg yiwet n taddart, iɛedda yensa dinna. Mi d-iqqel ɣer taddart-is, iqqim deg tejmaɛt, steqsayen-t-id merra ɣef taddart-nni anda i yensa akkenni amek tga. Nuni zzin-as-d, ttṣenniten-as-d. Ibda yettmullu-yasen-d amek temmug tmeddurt deg taddart-nni anda yensa akken. Imezdaɣ-is, iberdan-is, iḥriqen-is, taneggarut i sen-d-yemla amek i ttseqqifen ixxamen-nsen. Inna-yas deg taddart-nni ixxamen-nsen ttseqqifen-ten s wudi, nekni neqqar ddhan. Wehmen widak yellan din. Inna-yas s wudi ttseqqifen ixxamen-nsen? Igull-asen, inna-yasen jmaɛ liman ar s wudi ttseqqifen. Iɛedda yenṭeq yiwen gar widak iḥedṛen din, inna-yas umbeɛd, imi ara d-yali yiṭij ɣer tama-k? Inna-yasen awah, labud qqleɣ-d zik. Taseḍsayt nniḍen sɣur gma-tneɣ Rabeḥ Beṭṭaher daɣen, inna-k illa yiwen ittkeyyif ddexxan aṭas. Tekker tmeṭṭut-is tebɣa ad tt-id-tenhu, tenna-yas: "Ay argaz, icaṭ-ak ddexxan. Atan tenɣiḍ iman-ik, tegliḍ ula s yes-neɣ." Argaz yuɣ-as awal, azekka-ya yeǧǧa-t. Deg wasmi i yeǧǧa ddexxan, ifteḥ-d wul-is, tuɣal-as-d l'appétit. Ayen yufa ad t-yečč, ulac akk tayawant. Tameṭṭut-is lammi tewhem zzi-s, ur tufi ara ula d acu ara ččen warraw-is. Teṣber akken kra n wussan, teqqel tuɣal ɣer ɣur-s, tenna-yas: "Ay argaz, ma nkemmel akka atan ad nemmet s laẓ. Ɣas uɣal ɣer ddexxan, ad nemmet kra kra s ddexxan wala ad nemmet s laẓ f tikkelt." Taseḍsayt-ayi sɣur gma-tneɣ Ḥasen Mezwani. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Lḥasen. Nnak snat lxalat deg yiwet n taddart, ruḥent s tuffra f irgazen-nsent ɣer yiwen n ccix d agezzan. Mi teddunt deg ubrid, iwala-hent-id yiwen wergaz deg taddart-nni yettwat d lemtel d bu tqerraṭin. Uggadent ad isqirret i yergazen-nsent, laxaṭer ur qebblen ara ccɣel-ayini. Nnant-as: "Deg leɛnaya Rebbi, ḥader ad tessiwḍeḍ lexber i yergazen-nteɣ, ax ad k-d-nefk idrimen s ṭṭraɣ." Iṭṭef idrimen-nni, inna-yasent ihayen. Lemmi qrib d leɛca, issuter fell-asent lemmi hent-yufa. Inna-yasent: "Axemt idrimen-nnunt, anfemt-iyi ad hedreɣ, neɣ mulac ad ṭṭerṭqeɣ." Taseḍsayt-ayi sɣur gma-tneɣ Yazid Feḍḍali seg Uqbu. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Yazid. Inna-k irkeb-d Lilifu akked wefrux deg l'avion. Inna-k mi teqleɛ l'avion, tesrafeg ɣer igenni, afrux-nni iwala yiwet n tqeffalt, ttekkayen zzi-s ticki yeḥwaǧ yiwen kra ad d-asent ɣur-s les hôtesses de l'air. Ittekka deg tqeffalt-nni kan, atta tusa-d yiwet l'hôtesse de l'air, tixeddamin-nni deg l'avion. Tenna-yas: "D acu i teḥwaǧeḍ?" Yenna-yas: "Awah, ɛelmeɣ abrid iṭul kan, bɣiɣ ad sɛeddiɣ lweqt." Tinna tsumeḥ-as, truḥ. Lilifu-nni ibɣa ad ittekki ula d netta deg tqeffalt-nni. Ittekka-yas kan, atta telḥeq-d l'hôtesse de l'air-nni. Tenna-yas: "Iwumi tettekkaḍ deg tqeffalt-ayi, d acu i teḥwaǧeḍ?" Yenna-yas: "Awah, ttmesxireɣ kan, ttawiɣ-d lweqt." Tezɛef imir txeddamt-nni. Tenna-yas: "Wellah alma luɛaɣ-as tura i yimḍebber n l'avion almi ṭeyyreɣ-k ssayi." Iseqsa-t-id ufrux-nni. Ini-as: "I lukan tura akka teyyaṛ, tessneḍ ad tesrifyeḍ, ad tesferfreḍ?" Ini-as: "Ur ssineɣ ara." Ini-as: "Imi ur tezmireḍ ara, d acu i k-iwwin?" Taṣṣayt nniḍen sɣur weltma-tneɣ Lac de Tristesse, tenna-k tayi daɣen teḍra s tidet. Zik-nni, asmi tigget n lɣaci d tamacint kan i ssexdamen mi ara ruḥen sani. Rekben-d sin d ilemẓiyen, uɣalen deg larmi, teddun s axxam, msakit yeṭṭef-iten laẓ lemmi sqefqifen. Muqlen akka zdat-sen, walan-d yiwet n temɣart tessers-d zdat-s tabellart tessemsuttel-itt deg tfulart. Ilemẓiyen-ayi bɣan ad ɛelmen d acu yellan deg-s, ma llan lḥaǧa yettwaččayen ad s-t-id-akren. Ǧǧan-tt lemmi tt-iwwi yiṭes, isferfed yiwen, iddem-itt-id, ildi-yas tadimt mebla ma iṭal zdaxel ijeɣm acemma. Inna-yas i umeddakel-is: "Wellah ar semmum, waqil d iɣi." Ifka-yas daɣen i umeddakel-is ijeɣm abrid. Taswiɛt kan tḥerrek-d temɣart-nni, widak ttqellqen ugaden ad tedkwel. Ɛeddan rran-as tadimt s lemɣawla, rran-tt ɣer umkan-is. Tedkwel-d imir temɣart-nni, ur tfaq ara d acu i xedmen. Isteqsa-tt imir yiwen, inna-yas: "D acu i tɛelleḍ deg tbellart-ihin a ḥaǧa?" Terra-yasen-d, inna-yas: "Labud a tarwa akka i teṭṭerru mi ara rekbeɣ tamacint, ttemlellayeɣ, ittemɛubbur wul-iw. Ttawiɣ-d imir tabellart-ayi bac ad d-rreɣ ɣur-s, ḥacakum, ḥaca wi sellen." Widak imir kul yiwen anda irra aqerruy-is, ɛudden ad d-rren ijeɣdan-nsen, ḥacakum. D tayi d taṣṣayt taneggarut deg la vidéo-ayi tis 82 deg sensla Rwu Taḍsa. Ssarameɣ teɛjeb-awen. Tanemmirt-nwen mi tellim did-neɣ almi d taggara. Ihi, ma yeɛjeb-awen leqdic-nneɣ, ur tettut ara les j'aime, d les commentaires lɛali, d l'abonnement i widak i d-inernan d ijdiden, i wakken ara wen-d-yaweḍ kra yellan d amaynut deg la chaîne-nneɣ. Tanemmirt-nwen, neǧǧa-yawen lehna, ar timlilit.